Mesin mobil kamu mengelitik. Pasti dibawa jalan-jalan jadi nggak asyik. Istilah ngelitik adalah gejala engine knocking atau gesekan piston pada dinding silinder. Hal ini sering timbul dengan ditandai muncul suara kasar pada mesin. Penyebabnya adalah filter BBM kotor atau tekanan kompresor yang terlalu tinggi, sensor MAP lemah, atau bisa juga pengapian mobil yang kurang sempurna. Terakhir, kemungkinan kualitas BBM kurang baik. Sama seperti rawat badan, harus selalu resik. Rawat mobil pun juga harus apik, supaya mobil nggak gelitik. Cek berkala dan lakukan tune-up jet clean mobil sobat, hanya di Dokter Mobil. Gratis pengecekan di semua cabang Dokter Mobil. Baca deskripsi untuk reservasi dan penjelasan selengkapnya.